age pe marhitei live streaming. Lang mapakurangi semangatta dohor hubani Tuhanta. Ibadahta sadari on, Minggu palimahon dob Trinitatis, marbahasa Simalungun, model kebaktianta model B, hata haporsayaon ibuat humbani Apostolikum. Songon somalni, galanganta boi itransfer hu rekening kuria, atap melalui persembahan digital barcode. Dear Bapa Inang na maposo, hita haganupan, sihol pukahonta ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Sonari mulai hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong. Rohangku Bamu, o Tuhanku, margogoh pamanombahan. Patalup Ham au, o Tuhanku, pasusi papansing Ham au. Sai husombah Ham, husombah Ham, sai husombah Ham, husombah Ham, Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ham Tuhan na pansing, pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na so marmula, na so marujung. Iparbagah Ham do marhitei Jesus Kristus Tuhannami, na berehonmu do hasasapan ni dosa, hapintoron, pakon hagoluhan na so dokah ni dokahni bennami. Sai saut ma ai bennami, sorapi Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase porsaya janah totap ma hanami bani hata pakon bagah-bagahmu, anjaha marmalas ni uhur hanami bani goluhnami. Ai parupe do hanami bani hasonangan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Pasirsir hita dodingta, humbani Haleluya 306, ayat 1 pakon 2. Hamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku, ruh pe hutongong. Ampa simada tinobusni, na pinabayu ni Tonduy i. Mamegah-megah mandoding, mamuji Jesus Paholong i. Mamegah-megah mandoding, mamuji Jesus Paholong i. Ondos ganupan na dear in, pasu-pasu ni na anggo kian, songon doding ni malekat in, holong mamita rap pakon an. Mamegah-megah mandoding, mamuji Jesus Paholong i. Mamegah-megah mandoding, mamuji Jesus Parholong i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Iparhatongon hanami do silayak-layakmu do horjanami siganup ari. Janah ipindo uhurmu do, ase ihorjahon hanami in romban hubani harosuh ni uhurmu, ampa gabe hasangapon ni goranmu. Marhiteihon ni hatamu gabe tangkas ibotoh hanami, na hotop do lang ihorjahon hanami songon na patut hu Bamu, janah lang totap bahen hasangapon ni goranmu. Gati pitah bahen harosuh ni pakon haporluannami sandiri, ipartongon hanami do homa buei ope hawajiban-hawajibannami na lape idalankon hanami i tongah-tongah ni kuriamu. Lang sai tong idingat hanami manonggohon kuriamu, parhorjani pakon manrarat ni harajaonmu. Age dompak keluarga, masyarakat, pakon negaranami pe, buei ope tanggung jawabnami na lape idalankon hanami. On pe na mangelek ma hanami hu Bamu, halani Tuhan paridop ni uhur janah madear layak do Ham. Sai maidop ma uhurmu bennami. Marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami, ase parsimada hanami bani haluahon pakon hatuahon ampa hagoluhan ronsi sadokah ni dokahni. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan, janah siahophon hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lompak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Pasirsir hita use dodingta, humbani Haleluya 149, ayat 1 pakon 2. Ham sipagoluhan, parayak Ham awor, sai ulang mandada humbagas uhur Ho, roh sipagoluh roh tongon, baen Ham ahu anamu tongon. Bani darohmu unsai, putih songon bunga putih tongon, putih tongon. Bani darohmu unsai, putih songon bunga. Gogoh ni daroh i, patorang bangku on, Tonduy pargoluh i, manogu ahu tongtong. Roh sipagoluh roh tongon, baen Ham ahu anamu tongon. Bani darohmu unsai, putih songon bunga putih tongon, putih tongon. Bani darohmu unsai, putih songon bunga mawar. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toru, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na papansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Syalom ma hubanta haganupan. Sonai age nasiam bapa inang, na maposo na beribadahan rumah, sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kuriata ibagas saminggu on. Kegiatan rutin na parlobei. Sermon majelis, ai ma sermon hadomuan, ilaksanahon bani ari Kamis, 8 Juli 2021, ipungkah jam 19 WIB melalui Zoom. Na paduahon PA seksi inang, ipamasa bani ari Rabu, tanggal 7 Juli tahun 2021, ipungkah jam 19 WIB, petugas ibadah sektor sada melalui Zoom. Na patoluhon ibadah Minggu. Sadari on tanggal 4 Juli ipamasa ibadahta melalui live streaming YouTube channel GKPS Cijantung. Tapi bani tanggal 11 Juli ipamasa do lang ilaksanahon live streaming YouTube. Na paopatkon, ibadah Minggu dan ibadah sekolah Minggu dan katekisasi CD kelas kecil ipungkah jam 8 sampai jam 9.30. Kelas besar ipungkah mulai pukul 9.30 sampai 11. Kelas marguru ipungkah bani pukul 17 sampai selesai melalui Zoom. Na palimahon jadwal latihan singer. Setiap Sabtu ipamasa do latihan singer imulai jam 16 WIB i gereja. Paonomhon partonggoan keluarga. Bani ari Jumat tanggal 9 Juli tahun 2021, ipungkah pukul 19.30 WIB, na manjabui sektor sada ai ma keluarga Obero Sipayung boru Purba, petugas ambilan pendeta, agenda Sama Sondang Damanik, doding Sama Sepeni Purba, mambasa parmahan pakon tonggo suhut keluarga Obero Sipayung boru Purba, tonggo pangapition ai ma Bapa Raymond Sijabat melalui aplikasi Zoom. Selanjutnya berita kuria. Sadari on partonggoan pangapohon iadongkon siluk kaluar Minggu sadari on bani keluarga Hasiholan Damanik boru Saragih, na ipungkah holi jam 10.30 melalui Zoom. Dear ase hubani haganup kuria GKPS Cijantung dihut ma bani acara on. Ruhut pamisangon. Terhitung sadari on Minggu 4 Juli tahun 2021 i darat ni kuria ma niombah Ricky Ricardo Munte, ai ma niombah ni Bapa Sintua Nehen Munte halani marjabu uhur-uhur. Sekolah Minggu. Dalam rangka mendukung program seksi Sekolah Minggu GKPS Cijantung bani tahun on, pengurus seksi Sekolah Minggu mengharapkan kepada setiap keluarga memberikan toktok riap yang besarnya minimal Rp100.000. Toktok riap bisa langsung disetor ke bendahara jemaat atau pengurus sektor. Pendaftaran bakal calon syamas dan calon sintua. Hubani anggota kuria na tardilo untuk mengidangi sebagai calon syamas dan sintua, ibuka ma pendaftaran calon syamas pakon calon sintua untuk pelayanan jemaat dengan ketentuan telah menjadi anggota CD, berumur sekurang-kurangnya 30 tahun dan tidak lebih dari 60 tahun. Pakon telah menjadi warga CD i jemaat on minimal 5 tahun. Janah mendaftar ma hubani pengurus sektor masing-masing. Fundraising Distrik 7 pakon olop-olop Resort Cikoko. Untuk mendukung fundraising Distrik 7 na berjumlah 15 juta pakon malas ni uhur marhitei pesta olop-olop resort na berjumlah 25 juta, dear ase dukung hita ma acara on, Marhitei toktok riapta per kepala keluarga siutikan 250.000, boi icicil selama 6 bulan. Webinar Pra Olop-olop Resort Cikoko. Minggu sadari on, 4 Juli, iadongkon panitia Olop-olop Resort Cikoko do webinar Agroindustri dalam Pemberdayaan Ekonomi Masyarakat Simalungun, ipungkah jam 15 WIB via Zoom. Meeting ID pakon password ikirim melalui grup sektor. Ase dear dihuti hita ma acara on. Doa bersama guru sekolah minggu dan anak sekolah minggu Distrik 7. Minggu sadari on, 4 Juli, iadongkon do doa bersama guru sekolah minggu dan anak sekolah minggu GKPS Distrik 7 melalui Zoom, imulai pukul 5 sore sampai selesai. Sonari mambasa surat tongosan humbani Pareses GKPS Distrik 7. Hal ibadah bersama jemaat na terpapar COVID-19. Hubani na hinahormat PHMJ GKPS Distrik 7, tiba Pendeta Resort. Salam tahun pelayanan dan persekutuan yang berdampak GKPS. Pakon hormat, marhitei surat on, roh do hanami patugahkon, janah mangojur haganupan kuria ni Tuhan, na mangarou halani pandemi COVID-19 on, ase riap ma hita mandihuti acara doa bersama, penguatan hubani parguru ni kuria on na terpapar COVID-19, se-GKPS Distrik 7, na sihol pamasaonta bani ari tanggal Senin, 5 Juli tahun 2021, ipungkah pukul 19 WIB sampai selesai. Pelaksanaan Zoom virtual dan YouTube. Meeting ID 865 7270 3005, passcode Hosanna, YouTube GKPS TV. Ase hubani hasoman sahorja PHMJ i kuria on, dear ma idata hita goran-goran ni pagori ni kuriata na boritan COVID-19, janah ipaondos ma hubani Pendeta Rolandi Situmorang, WA 081263162291. Ase bani tonggo sapaat boi holi ibobahon janah isobut goran ni pagori ni kuriata ai. Bani hasadaon pakon kerjasama na madear, parlobei ma ihatahon hanami diatei tupa. Tuhan Naibata ma na padaohkon abat-abat, pakon pamonangkon hita bani na mamolus pandemi COVID-19 on. Tuhan Naibata ma mangkasomani janah mamasu-masu hita haganupan. Salam pakon tonggo, Pendeta John Ricky R. Purba, S.Th., M.Si., Pareses GKPS Distrik 7. Webinar Kesehatan Lansia GKPS Resort Cikoko. Sihol pamasaon do webinar kesehatan untuk lansia GKPS Resort Cikoko dengan tema Penanganan Gangguan Kesehatan pada Usia Lanjut Menuju Lansia yang Beriman Tetap Segar dan Berbuah. Narasumber Dr. Friends Agus Pardearan Sinaga. Bani ari Jumat tanggal 16 Juli tahun 2021, ipungkah jam 10 WIB melalui via Zoom meeting. Link pakon passcode ikirim melalui grup lansia. Dear ase haganup lansia i kuria on mandihuti acara on. Ucapan selamat ulang tahun. Hubani haganupan jemaat pakon majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun untuk jemaat yang berulang tahun dalam seminggu ini, bani tanggal 28 Juni sampai 4 Juli tahun 2021. Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Bani periode 27 Juni sampai 3 Juli 2021. Kas jemaat saldo awal 26.157.900 1.773 rupiah, pemasukan 4.304.000, pengeluaran 2.125.000, saldo akhir 28.336.773 rupiah. Kas pusat, saldo awal 4.603.000 rupiah, pemasukan 806.000 rupiah, saldo akhir 5.000.409 rupiah. Total saldo awal 162.179.721 rupiah, pemasukan 8.320.000, pengeluaran 2.125.000, janah saldo akhir bani keunganta ibagas saminggu on ai ma 168.374.721 rupiah. Sonai ma tingting pakon sipamasaon keunganta andohar. Ipasu-pasu Tuhan mardalan ibagas na dear, janah marpasu-pasu homa Tuhan hubani setiap hita na dob marsibere-bere pakon na laho marsibere-bere, sai tambah ma berkat pakon malas ni uhur ibanta haganupan. Terima kasih. Ibagas na laho manangar ambilan hita, na ibobanhon ni pendetata, pasirsir hita ma uhurta marhiteihon ni na mandoding hita, humbani Haleluya 490, ayat 1, 2 pakon 3. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Sai ambilankon ma in, ambilankon ma in, ambilankon ma in hasintongan in, sahapkon ma in, rapkon Jesus, laho biar ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata ni, janah ulang mabiar ham ijin. Ambilankon Jesus in pakon ganup hata ni, janah ulang mabiar ham ijin. Dogei ma bokas ni in, sairikkon ma in, sairikkon ma in, janah tangihon dilo-dilo ni, rap Jesus laho biar ijin. Sairikkon Jesus in, anjaha balosi in, janah ulang mabiar ham ijin. Sairikkon Jesus in, anjaha balosi in, janah ulang ulang mabiar hanami ijin. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom ma banta ganupan, kuria hinaholongan ni Tuhanta, khususni hubani nasiam, orang tua hinaholongan ni uhurnami, na maposo ronsi age sikola minggu, na nuan riap hita beribadah, age pe marhiteihon ni live streaming. Tai pos do uhurta marhiteihon ni hata ni Tuhan na sihol ipaondos hu tongah-tongahta bani panorang minggu sadari on, patambah pangarapan ronsi age gogoh ma in ibanta, ibagas na manghadapi tantangan ni goluh bani panorang on, bani masa-masa pandemi COVID-19. Hata ni Tuhanta ibuat humbani Markus 6 ayat 6b das hubani ayat 13. Sonon ma isuratkon. Lanjar isiari ma huta-huta na i nagori ai laho mangajari. Dob ai idilo ma na 12 halak ai, lanjar isuruh ma sidea mardua-dua, anjaha ibere ma bani sidea kuasa dompak tonduy na mabutak. Ihatahon do bani sidea, ase ulang iboan atap aha hu pardalanan, barang ruti, barang tas, barang duit ibagas gondit, sobali ni tungkot. Boi do sidea marsipatu, tapi ulang ma marbaju dua lapis. Ihatahon do homa bani sidea, anggo masuk hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh, paima bingkat use. Anggo adong sada huta na so ra manjalo hanima, barang na so ra manangihon hanima, tadingkon hanima ma ai, anjaha pirpirhon hanima ma orbuk na longkot bani nahenima, bahen hasaksian bani sidea. Jadi bingkat ma sidea marambilan mangkatahon paubahkon uhur. Buei do setan iusir sidea, anjaha buei homa na boritan iminaki, gabe malum iahap sidea. Lalu Yesus berkeliling dari desa ke desa sambil mengajar. Ia memanggil ke-12 murid itu dan mengutus mereka berdua-dua. Ia memberi mereka kuasa atas roh-roh jahat dan berpesan kepada mereka supaya jangan membawa apa-apa dalam perjalanan mereka kecuali tongkat. Roti pun jangan, bekal pun jangan, uang dan dalam ikat pinggang pun jangan. Boleh memakai alas kaki, tetapi jangan memakai dua baju. Katanya selanjutnya kepada mereka, "Kalau di suatu tempat kamu sudah diterima dalam suatu rumah, tinggallah di situ sampai kamu berangkat dari tempat itu. Dan kalau ada suatu tempat yang tidak mau menerima kamu, dan kalau mereka tidak mau mendengarkan kamu, keluarlah dari situ dan kebaskanlah debu yang di kakimu sebagai peringatan bagi mereka." Lalu pergilah mereka memberitakan bahwa orang harus bertobat, dan mereka mengusir banyak setan dan mengoles banyak orang sakit dengan minyak dan menyembuhkan mereka. Amen. Ai ma dasni, hita ganupan kuria hinaholongan ni Tuhanta, tontu i tongah-tongah ni pargoluhanta on, aha pe na ihadapi hita bani goluhta siganup ari. Tontu na parlobei do bani hata ni Tuhan na domma ijalo hita, pararatkon hata ni Tuhan, memberitakan Injil kabar baik, itu harus tetap berjalan. Artinya, on ma makna na maharga tumang dapot hita, marhiteihon ni teks ni ambilanta bani mingguta sadari on, domu hubani topik ni mingguta, laho janah baritahon ma hata ni Naibata, Lalu kita mengatakan, "Kapan Tuhan? Dalam situasi bagaimana?" Ase nongkan do ipikir hita haganupan, aha na hinatahon ni Jesus bani susianni, ketika Dia memanggil 12 murid itu, ternyata mereka diperhadapkan dengan situasi yang sangat berat. Tantangan na borat tumang, memang sebelum perikop ni ambilanta on, domma ialami Jesus tene penolakan ai, tantangan ai, na mangkatahon bahwa memang ia lang boi ijalo i hutani sandiri, karena memang sahutani ai manandai ia, mengenal siapa Yesus. Dia adalah seorang anak tukang kayu, tidak mungkin dia memiliki kuasa, tidak mungkin dia memiliki kekuatan, ya, untuk memberitakan Injil ataupun membuat tanda-tanda mujizat atap pe tanda halongangan. Hita haganupan, teksta on laho mangajari hita ronsi mambere pemahaman yang benar i tongah-tongah ni hita, bahwa memang untuk pararatkon hata ni Naibata, memberitakan Injil, mangkorjahon na madear i sab tanoh on, tidak terlepas dari tantangan. Justru keberhasilan kita adalah ketika kita kuat, ketika kita mampu dalam kesulitan. Itulah sebenarnya hal yang sangat berharga i tongah-tongah ni goluh on, dalam hal memberitakan kebaikan, dalam hal memberitakan Injil atap pe memberitahon hata ni Naibata. Ase hatahononta ma, tidak menjadi alasan. Walaupun sekarang kita hadapi pandemi COVID-19, tapi terang firman Tuhan, hata ni Naibata ai, maningon totap do, bahkan harus semakin dan semakin kita sebarkan i tongah-tongah ni goluhta, i tongah-tongah ni pribadita, keluargata, ronsi age i tongah-tongah ni dunia on. Jadi anggo bani teksta on isobut memang bani 6b isobut lanjar isiari ma huta-huta na i nagori ai laho mangajari. Artinya isiari, artinya horja laho pararatkon hata ni Naibata untuk memberitakan Injil tidak pernah berhenti, tetapi harus tetap berjalan. On ma na sihol sobuton ni Jesus hubani susianni na ijia, paima idilo, paima ipaingkat sidea, ase ulang sidea soh, tetapi tetap. Bahkan isobut do ai bani teksta on, sekalipun mereka mengalami penolakan, mereka harus tetap juga berjalan. Artinya ai, ketika ada orang, anggo adong huta na lang manjalo sidea, isobut ai, tadingkon ma huta ai, pergilah hu huta na legan, ke kota yang lain. Tetapi isobut homa ijai bahwa memang anggo masuk hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh, paima bingkat use. Jadi ai ma artinya tantangan ni pelayanan yang harus kita hadapi, bahwa memang dong do panorangni hita mandompakkon hal-hal sulit, mandompakkon hal-hal na borat, tetapi untuk ai do hita maningon marpos ni uhur, bahwa Tuhan domma mandilo hita, songon pandiloni hubani 12 susianni ai. Bahkan isobut ijon, Ia memanggil ke-12 murid itu dan mengutus mereka berdua-dua. Ia memberi mereka kuasa atas roh-roh jahat. Jadi hubanta haganupan. Jadi lang pitah berlaku i tongah-tongah ni hita selaku parhorja, selaku majelis, pendeta, penginjil, sintua, syamas, tapi bani haganupan kuria in, sebagai orang percaya, sebagai halak Kristen, na pertama maningon ipahami hita bahwa kita sudah dipanggil oleh Tuhan. Atap na ise pe hita, bagaimanapun keberadaan Anda, aha pe margamu, hunja pe hutamu, tetapi anggo domma ihatahon ham bahwa ham adalah sebagai orang Kristen, sebagai siirikkon Kristus, yang pertama harus kita pahami adalah bahwa Tuhan Yesus sudah memanggil kita. Lalu orang yang dipanggil harus mempunyai keyakinan bahwa dia sudah menerima kuasa. Ya, jadi anggo pitah dirinta do hansa mandalani goluh on, artinya banyak orang melakukan kebaikan, tapi kalau itu hanya dari dalam dirinya sendiri, dia akan kecewa. Bahkan ketika dia juga memberitakan kebaikan sesuai pakon ni aha na domma ihatahon Tuhanta Jesus, tapi kalau untuk kepentingan sendiri, kita akan menjadi kecewa. Tapi anggo ihorjahon hita ai, dan kita menyadari bahwa kita dipilih, kita dipanggil, dan kita diutus, Yakin ma hita bahwa kuasa itu, kekuatan itu ada pada kita. Ase bani hal na parlobei on, sihol sobuton i tongah-tongah ni hita kuria hinaholongan ibagas Jesus, khususni hubani nasiam bapa inang na maposo ronsi sekolah minggu kuria GKPS Cijantung. Ya, jangan takut. Adong do kuasa ibere Naibata hubani nasiam. Ibere Naibata do kuasa hubanta, ibere Jesus do kuasa hubanta untuk menghadapi na masa sonari on. Kita anggap itu sebagai musuh yang harus kita hadapi marhitehon ni parnaboritan pakon ni dampak na legan. Tetapi sekali lagi, sebagai orang yang sudah dipanggil, sebagai orang yang sudah diutus, kita mempunyai kuasa itu. Dalam arti, pinomat cara pandangta, cara pikirta, pemahamanta bani na masa on, kita akan dimenangkan. Simargogoh ma hita haganupan, ya terlepas dari apakah kita sudah terdampak atau belum, tontu haganupan on situasi na maningon ihadapi hita. Ada sia tahun hubani susian ai dan berpesan kepada mereka, jangan membawa apa-apa dalam perjalanan mereka kecuali tongkat. Roti pun jangan, bekal pun jangan, uang dalam ikat pinggang pun jangan. Boleh memakai alas kaki, tetapi jangan memakai dua baju. Tentu kita memahami, ya, keberhasilan suatu pekerjaan, keberhasilan suatu pelayanan, ya, tentu harus direncanakan dengan matang, dengan baik. Tentu harus punya persiapan yang lebih, yang maksimal, supaya ada hasil yang memuaskan yang boleh kita terima. Lalu ketika Yesus mengatakan, "Jangan bawa apa-apa," ulang boan age aha pe. Artini ai laho mambere pos ni uhur hubani susian ai, ronsi age hubanta, bahwa dalam perjalanan ini Tuhan akan melengkapi apa yang akan kita butuhkan. Tuhan do mapasirsirhon aha na porlu. Ase bani pos pardalanan ai do ase sobut tene. Ya. Tungkot ma boan. Ya. Pita tungkot do ase boan pakon ni alas kaki. Artini ai supaya kita bisa berjalan lebih jauh. Jadi tungkot ai gunani, ai ma. Ketika ada persoalan, ketika ada tantangan, ketika ada jurang dan bukit yang harus kita lalui, kita mempunyai kekuatan. Ase adong gogohta laho manlopusi ai. Janah untuk urusan na legan, Tuhan sudah mengatakan, "Di mana kamu berada, saya akan menyertaimu." Ketika kamu diterima di suatu kampung, ijin ma lobei ho, artini ai, Tuhan mau mengatakan bahwa di mana mereka berhenti, di mana mereka memberitakan firman Tuhan, di sana juga bekal mereka sudah disediakan oleh Tuhan. Aha na porlu bani sidea domma ipasirsir Tuhan. Janah ulang tawar hati. Jangan berkecil hati. Ketika kamu ditolak dan tidak mau mendengarkan berita keselamatan, berita pertobatan yang sudah kamu sampaikan, tinggalkan daerah itu. Nah, tadingkon ma huta ai. Ya, bukan berarti kita tidak berupaya, tapi Tuhan mau mengatakan, tugasta ai ma, ra hita idilo, ra hita iutus, janah ra hita mambaritahon tentang hasil ai urusan na paduahon ma ai. Tapi firman Tuhan mengatakan bahwa memang hata ni Naibata lang ongga mulak hubani ibagas na sia-sia. Firman Tuhan tidak akan pernah mengalami kesia-siaan. Kalau di suatu tempat kamu sudah diterima dalam suatu rumah, tinggallah di situ sampai kamu berangkat dari tempat itu. Dan kalau ada suatu tempat yang tidak mau menerima kamu, dan kalau mereka tidak mau mendengarkan kamu, keluarlah dari situ dan kebaskanlah debu yang di kakimu sebagai peringatan bagi mereka. Lalu pergilah mereka memberitakan bahwa orang harus bertobat. Dohar ma hita haganupan, marhiteihon ni hata ni Tuhanta, na ipondos hubanta bani panorang on, mambohali hita, menguatkan kita sekali lagi, lang pitah hubani parhorja, tapi hubani haganupan halak Kristen, orang yang percaya, yang sudah dipanggil, kita diutus. Tetapi jangan andalkan bekalmu. Ulang andalhon aha na adong bamu. Tapi berangkatlah. Yang perlu adalah kesiapsediaan kita idilo Tuhan untuk memberitakan Injil, laho mambaritahon barita haluahon ai, ase adong pertobatan i tongah-tongah ni dunia on, ase haganupan jolma mananda haluahon na domma iboan Jesus Kristus. Na parpudi, hita haganupan hinaholongan ni Tuhanta, paima das hita tongkin nari hubani tonggo siapat, adong piga-piga hasomanta na bani panorang on, ya, sedang terdampak pandemi COVID-19, na sihol hatahonon, tenger ma uhur nasiam. Ya, tetaplah kuat dan tetap semangat. Ya, ada Tuhan yang menyertai nasiam. Na mangkasomani hita. Memang fakta do ai tongah-tongah ni dunia bani panorang on, ambilan on tidak secara kebetulan bahwa memang bohalta tidak bisa menjawab kebutuhan kita. Harus kita ingat. Bohal na ipasirsir hita untuk dirita, lang boi ai menjawab haganupan pergumulan ni goluhta on. Tapi yakin dan percayalah, anggo Tuhan na ipeangkatkon hita, tontu bohal na humbani Tuhan ai do na gabe gogoh hubanta, kekuatan hubanta laho manjalani goluh on. Bohal ai aha ma ai? Ai ma hata ni Naibata. Ase hata ni Naibata ma baen hita na gabe rigapanta. Hata ni Naibata ma baen hita na gabe tungkota ibagas na mandompakkon na masa i tongah-tongah ni goluh on, janah boi hita homa gabe ambilan bani halak na legan. Jadi age pe hita, tapi gabe nasiam, kalaupun sudah terpapar, ya, harapanta, boi nasiam malum, bahkan dalam situasi sekarang pun, bahkan dalam situasi sakit pun, hata ni Tuhanta laho mangkatahon, tetaplah beritakan berita tentang kekuatan Allah i tongah-tongah ni goluh on, halani Ia do simada tanoh on, halani Ia do simada hita, ase tarpuji ma Tuhanta, marhiteihon ni gogoh na domma ibere hubanta, laho mandompakkon bage-bage ni na masa bani panorang on. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan. Marhiteihon ni hataMu na domma ipondos Ham hubannami ibagas minggu sadari on. Ase totap hanami Tuhan sirsir, laho mambaritahon hataMu, mambaritahon Ambilan na Madear in hu sab dunia on. Tongon Tuhan, terkadang boi do adong alasan i tongah-tongah ni hadirionnami. Aha do bohalnami Tuhan? Aha do sibahenonnami? Tetapi Ham do mangkatahon hubani susianMu na ijia ro age hubani hanami bani panorang on. Domma idilo Ham hanami Tuhan, isuruh Ham hanami. Tontu pos do uhurnami, ibere Ham do kuasa hubannami. Bahkan Ham do na mambere bohal bannami Tuhan, laho mangambilankon, laho mambaritahon hataMu in i tongah-tongah ni goluhnami. Urupi Ham ma hanami Tuhan, laho totap homa meyakini, mangkaporsayai, tongon pitah marhiteihon ni bohal na humbaMu do Tuhan, mampu hanami gabe juak-juak na sintong. Pitah marhiteihon ni pambohalionMu do tongon Tuhan, mampu homa hanami laho pararatkon ronsi age mangambilankon hataMu. Ronsi marhiteihon ni pambohalion na humbaMu do Tuhan, hanami on ra isuruh Ham, janah boi hanami Tuhan mengamini bahwa hasil haganupan in domma itontuhon Ham. Ase urupi Ham ma homa hanami Tuhan, ge bani masa pandemi COVID-19 on, bahwa tongtong do ibohali Ham homa hanami, ge pe hubannami Tuhan, na sedang mengalami pergumulan na borat, halani dampak ni COVID-19 on, baik dampak ekonomi, pekerjaan, ronsi age dampak ni kesehatan nami, tapi pos do uhur nami ale Tuhan. Marhiteihon ni haganupan situasi in, mampu ope hanami Tuhan mangidah kuasa-Mu. Ase lambin margogoh tongon hanami Tuhan menghadapi haganupan na masa on. Janah hamonangan nami, ai ma ketika kami mempunyai pemahaman yang benar, sekalipun banyak persoalan kehidupan yang harus kami hadapi, Ge songon situasi na ihadapi hanami bani panorang on. Tapi anggo marianan do Tuhan kuasa-Mu ibagas hanami, janah anggo bohal na humba-Mu do tongon Tuhan ipakehon hanami, yakin janah porsaya do hanami Tuhan, na tang sidearan bereon-Mu do bani pardalanan ni goluh nami on. Halani ai Tuhan, bani panorang on sada sitonggo hanami, piga-piga humbani hasoman nami na hurang sehat, na ibagas hagalekon ni angkula hinorhon ni haganupan na masa on, baik sidea Tuhan na isolasi mandiri ronsi age na irawat i rumah sakit. Itonggohon hanami sidea ale Tuhan, ase tongtong margogoh, janah ase tongtong marondos pitah hu Bamu, ase kuasa na humba-Mu, bohal na humba-Mu tongon ale Tuhan, na adong homa ibagas pingkiran ni sidea, ase boi sidea Tuhan lambin jumpahan gogoh na baru na humba-Mu. Janah marhiteihon ni in pos uhur ni sidea Tuhan, age pe ibagas hagalekon ni angkula sidea bani panorang on, tapi anggo Ham totap do homa riap pakon ni sidea. Itonggohon hanami Tuhan, syamas na liwati surbakti na irawat i Rumah Sakit Omni, Inang Sri Budiastuti, isolasi mandiri. Keluarga Sintua Jasirman Simarmata, Inang Fransiska, ronsi age niombah Sindi Simarmata pakon ni Feby Simarmata, isolasi mandiri. Bai Inang Silvia boru Saragi, Inang Pandita Saripin Saragi boru Purba, Pandita Saripin Saragi ronsi age niombah atap pe parumaen na isolasi mandiri. Nyonya Jover Munte boru Purba pakon niombah Ezer Munte isolasi mandiri. Inang Tri Maharani Purba na irawat i Rumah Sakit Bina Husada Cibinong. Bapa Juliadi Lingga isolasi mandiri. Jordan Sipayung isolasi mandiri. Indri Sipayung isolasi mandiri. Inang Deliana boru Sitepu isolasi mandiri. Julio Nainggolan, bai Inang Icanova boru Sinaga na irawat i rumah sakit. Ronsi anggo adong Tuhan humbani sidea na lang boi sobut hanami bani panorang on, ase Ham ma tongtong ale Tuhan na manramotkon mangkasomani sidea. Tonggohon hanami homa ale Tuhan, ge kuria-Mu na ibagas pemulihan, ai ma Inang Nyonya Lukortina boru Girsang, Sintua Jidin Sinaga, Inang Deminar boru Tanjung, Sintua Jan Riswan E. Simanjorang, Nyonya Rondina boru Damanik, Bapak Suandi Saragi, pakon Sintua Markus Sinaga ronsi Inang Lumina boru Tondang. Bere Ham gogoh hubani sidea ale Tuhan, ase boi sidea dapotan hamalumon na manongtong na humba-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tonggohon hanami homa ge niombah ni kuria-Mu, ai ma Ami Saragi pakon ni Andre Tondang. Tongon Tuhan, das hubani panorang on, mangarap ope keluarga, mangarap ope hanami Tuhan, ase bereon-Mu tongon Tuhan hamalumon hubani sidea, ase songon niombah na legan bani panorangni, boi homa sidea Tuhan manjumpahkon ronsi age mangalami pemulihan, ase marhiteihon ni in lambin tambah homa age malas ni uhur ni sidea ibagas Ham. Ronsi haganupan Tuhan orang tua nami na lansia, tarlobih bani panorang pandemi COVID-19 on, ase totap homa pargogohi Ham sidea. Padao Ham tongon ale Tuhan uhur biar, tapi totap sidea mangarap hu Bamu, ase marhiteihon ni in sidea pe homa totap mempunyai semangat, totap mempunyai kekuatan mandompakkon haganupan na masa on. Tarima kasih ma Tuhan ronsi haganupan program i tongah-tongah ni kuria-Mu. GKPS Cijantung on bani masa pandemi COVID-19 on, pos do uhur nami ale Tuhan. Iparmaloi, ihasomani, ipargogohi Ham do hanami Tuhan, laho pararatkon hata-Mu marhiteihon ni peribadahan i tongah-tongah ni kuria-Mu, baik marhiteihon ni parmingguan, partonggoan ronsi age PA seksi, ase marhiteihon ni hikmat pakon kebijaksanaan na humba-Mu, ajari Ham tongon hanami Tuhan, laho mangidangkon sidearan bani haganupan situasi na hurang i tongah-tongah ni goluh nami. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, on ma tonggo nami. Amen. Dear hubanta haganupan, kuria ni Tuhanta, paima ipondos hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur na sonin, ai marharohan hun Bamu do ganup, anjaha na humbani tanganMu in do na binerenami in Bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ringgas au pararatkon hata ni Tuhan i, ronsi hasangaponni geholom uhurni, ambilan siharganan hata ni Tuhan i, pasonang paruhuran ampakon tolu i. Tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan goran ni Tuhan i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah laho ma hanima mangambilankon, paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma naborit ni naboritan, pagoluh na matei, pamalum na gadamon, usir setan-setan. Silayak-layak do in bennima, ase layak-layakkon hanima ma in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduimu. Amen. Ya, shalom ma banta haganupan. Ya, salam, semangat sehat ma banta haganupan. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, na pondos ma bani PHMJ. Shalom. Horas ma hubani hita haganupan. Tarpuji ma Tuhan, na mambere panorang hubani hita, boi hita mandoding, boi hita martonggo, boi hita manangar hata ni Naibata, andohar hata ni Naibata na dob ijalo hita, mambere semangat hubani hita haganupan. Tetap semangat. Terlebih hubani hasoman nami na hurang sehat, tonggo ni haganup huria. Andohar nasiam marhite pasu-pasu ni Tuhan, marhite tambar sipanganon pakon siinumon, podas nasiam sehat. Amen. Amen. Na mangihut, adong piga-piga na sihol ipadas hanami. Na pertama, tong ma hita ibagas na taat hubani protokol kesehatan. Na paduahon, rencana sintuanta, samasta, na sihol manjalo tohonan, na irencanahon bani tanggal 11 Juli, minggu depan, itunda sampai panorang na dear. Na mangihut, ibadahta tanggal 11 Juli 2021, minggu na laho roh, iadongkon via Zoom. Jadi, arap uhurnami, haganup hita anggota ni huria mandihuti ibadah on, ase dear mardalan, iarapkon na mandihuti Zoom, dear ma homa ibahen goranni, ibuka kamerani tene, ase boi hita berinteraksi, boi hita saling marsiidahan bani ibadah ai. Tontu ase dear homa mardalan, hubani hita na so martugas, mik ipamate, ase boi mardalan dear. Jadi, mik ni na martugas ma na manggoluh bani panorang ai holi. Na paopatkon, tongkin nari jam 10.30, iadongkon hita do partonggoan pangapohon hubani keluarga Bapa Hasiholan Damanik boru Saragi. Arap uhurnami, ibere hita panorangta mambere dukungan, mambere apoh-apoh hubani keluarga Bapa Damanik ai. Ai ma na boi padas hanami hubani hita haganupan, tetap ijaga hita kesehatan, tetap hita semangat. Tuhan ma na mambere pasu-pasu hubani hita haganupan. Amin. Horas, horas, horas ma hubani hita. Bani hita na melayani, sapa hita anggota hurianta tene. Gok malas uhur do au mamuji Ham Tuhan, ai pangalom Ham hape au.